Le nganga fia to e whaatalo whatuai lo tātou tunu nei fo ia solua, ai o telefou te tua masani ale siu fonga le lo mua. O le aso tofi nei o le awha i longa i le onu se fulteu sanga, o le au onanga ma le tau tua pisko e le rarangi, ai me se lava ia tunu ulai te le Pasifika. O le awhiwa se lau onu se formalitasi na amate nai le malo Amerika i lano le taita ingala na Prestenia John Kennedy. Le au onanga fsoaswani o fafuane nei a pisko e le rarangi, e au fia i mātunu o le Pasifika. E le whailunga i nai la o le atoanga o le onu se fulteu sanga nei tau tua, o whaamawina i le lua se lau fastfulu wafi o tangata Amerika, na o lātou tautua i au onanga ese i antunu e se lau fastfulu militasi lulangi e au fia i Samoa. E le mai ai o ia tausanga me tausanga ngā lulua e tutono i antunu. Lātou te toitali watu i Amerika ma si le fia mai antunu ese ma lātou fo i anganu. Ma whaaso atu i whaalapo pitonga i au fia i maonga i tutono le mano Amerika. Peitai o le tausanga a whiwa se lau ono se fulmalfitu, na urua i amatai le au onanga pisko e te tono a Samoa, e na ua mai a lea whate le lea whiwa se lau ono se fulmaleono, ma ngā lurua ai i lalo le matanga rengo soi fua malolo ina i nui tua, ai me se lava i le wha mai no vaenga na wha leanga ina i nui tua i le wha. Mai le fo i tausanga na amatai lo na wha so atu pisko e te tono a onga tulanga lua i nui tua, whape fo i vaenga i tala whaatai a pia, ngā lulue whaatasi ai, male matanga ruenga wa onga ta alonga maanga nuu. E le limas fultausanga, wa o vātu i le lua fe piskoa o li i matamaitai, na ofo fua mai la lato o unanga mo Samoa. Mai o nisio ia piskoa sa ngā lulue i Samoa, wa whaai poipo i nisio tangata nuu Samoa, ma wa wha mautua i lava i le atu nuu. O nisi, ua malanga whaatasi mō lātou ainga i whafo. E talitonu mātua le alo Samoa sa fulwhātau sanga le matua, le ana maualo na tino maliu i le awhio anga mua uta ua whaasolo ina pala se i tulou, na ngata le vaai le la tama, e na ua umona o tingia, maanua i loe le i toi fo i ane. Peitai isu e ngana tanga rengo leo na whaai loe ua paau Filipo longo i tino o le sui o kumsino leo, o le talavau ua maliwe masani o na vaaya o whaatau sa valia na o loa, le ana whaailoa fo i o na mātua i leo, e masani o na tailua i le tolu vai aso e aluai, whaatu atu e fo i atu lo lato wa inga. Mai o le mafu anga le sa le su e ai no lato whato ai loa ua maliu, e na walongo atu i lato e setasi o li whai whaatu anga na tawana i ai, malongo i fo i leo. O le te minei o lo tau fialu na tino maliu se ia whaatali se fo mai whaapitoa mō maliu, mō ta o tonga whaapitoa sa ili ai mafuanga o le umai o lona soifua. E mai lava le matanga ruenga o leo, e o mai le so e le itapu nia lava su enga le matanga ruenga, e le mafuanga o le maliu e o se talavou a onga li investea wa o Samoa i papa ngala, le talavou i atu au maletino mai le awhio anga o vaitele. Whaalia le sui komisina o leo o pa au Filipo longo i tino, o loo te tala lava le avanua i nisi whaamtalanga wha o popo, e whaalau tele ia lātou su enga, e se mai mau whaamtalanga sa tu i nātu i ai mua. Whaalia ua pa au, ua le aini whaamtalanga e toi a ngā i eisu enga leo, mai o loo tā pāi le mamalu le atunuu, mo nisi whaamtalanga e wha te tau le nei whaalave, ia whaafso ta i atu le ofisa mane matanga wenga. O le amatanga le vea so neile na toi whailua i ele whaalapo tonga le pisa a, masui o le pisa i, e whaatala noa le isi lantou la asanga o le a toi whaia. O le mata opu lava le pisa a na toi fsiringia i fo i lau Tala, le a whionga le tamaitai pā le mia fia mena au mi mata a whaliva yason te nei lana whailua inga. E ala le tawa nau pēa o le pisa a isa lato whailua inga, mo le fofoina o le whaafita huli. Peitai, na sau no le fionga fia me? Na le pauale mea foi lea no vai atua uia iai. E ono whaapea e la vea i le vasenga i o mātou foi lea cabinet. O le whaapea mai e te tau na whaise komisi suesu. I runga o tofinga e o whai. O le lana whai e le tali e le pisasi, e le se mafuanga te tau e whai e fuole nā mea.
mai e pe ole ila ula vai atu a fa pela va e autu ia le mata u por pisa ona o nisi ole au fai ngaluenga ua vaea po ua fa ma vai tarona pale mai le fai ngā malu ia ole ano o tali atu ola e ila vatulanga manino na mafuai ia malesi o tangata fai ngaluenga uma ia e fai alato kon kalate mai lalo kon kalate e lava ia pui nga fatula fono mo lato a fa pera e sa ese lato foi le fasea po se tula nga fa pena e te e ai se fai unga ua fai le mado ia e ia lo me fai ai le fiunga te mai te pane mia fia me na o mi mata afa o lo fai su e ngā leo ele fa la velave le na mali waise te ma mai le afio ango sa napu i le asoto na il fai ungo le vaiaso. Na wha mauni mai el sui ko maseno leo a wapa au Filipo longo i tino. O lo masalo mia le tamale na maliu e wha asua ava, mai i reporte lo wha mawinai. O le tamale na moe lunga le ala tele, a o mamawhati munga le te o le se fulu le po, na leilo ai le aveta avale, masoli ai le tama mamaliu ai lava. Peita i o le aveta avale lava lea na tupuai le wha lave, na ia avane le tamai le wha mai, ma reporti le mata o pui leo. Wha leo wa pa au, o le tama wa maliu, e lima sfutau sanga le matua o le soifua. Ma le tala whaiu, o le aso leo e fuafua le a fufonga le tala sanga le loi au lo tu lai mo le tamai a tala paunga, i da ia wha leo ngā ina mōni a ngai wha sanga i lea lii, au nofo tau fie pēle wa inga leo i Australia. O le tamai a tala paunga, e to a wha i la tau na tuwa ia i le mata au po le tau puli pulenga, e wha o le maliu i le sa a vea mapale mia mo mua, tui la epa lupe soli aisa i le malia le ngaoi. O le to tasi ma le to a wha lea, o lo tuli neilo na wha salanga wha whale pui pui, le sunga tawa lai le loa, e na ua ia yo ina o na mōli angai wha sanga i ahanteia, ai o lo te tala lava i tua i tu utu unga le wha amasinonga, le tamaya paulo malele ma le mai whaiosa sione, a o wha wau le nei mata o puli wha amasinonga. O le tala sanga a le lo ia o lo tu lai mo tala paunga, o lo te te ei lo ia o lo tu lai mo le tua leo leo. O le aso se furu au kuso na tau fia ai paunga leo leo i Australia, e na ua tala sanga le ofisa le lo ia au mai sa mo le tama, e tani i ona mo lianga. O tala ia mai sa mo le ni aso, man vielu tātou tenu, wha soifoia.